Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Шаерысь нылпиос быдэс Россиысь пиналъёсын ӵош партаос сьӧры тодон-валан басьтон понна пуксизы. Дышетонъя министерствоын иворто: туэлы бадӟым воштӥськонъёс ӧвӧл, ЕГЭ но ОГЭ азьвыл тупатэм радлыкъя ик ортчозы. Соос чакламын вуоно дышетскон арлы. Ар ортчыса укмысэтӥ классын дышетскисьёс ӟуч кылъя экзамен сётозы. Тестъёс пыр уз, азьвыл сямен ик валэктон сётоно луоз дышетӥсьлы. Та экзамен пилот ӵектос улсын чакламын. Кыӵе улосъёсын сое эскерозы, али тодмо ӧвӧл на. Озьы ик дышетонъя министерствоын пусйизы: сизьыметӥ классын дышетскисьёслы нимысьтыз саклык висъяно кунсьӧр кылъёслы но историлы. 2020-тӥ арысен укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс ӵапак та предметъёсъя экзамен сётоно луозы. Вераны кулэ, туэ шаерын кык выль школаос усьтӥськизы. Одӥгез Ижкарын интыяськемын, Столичный микрорайонысь Элькун лицейын 1000 котыр пиналъёс дышетскозы. Мукетыз школа ӝутэмын Можгаын. Отын 1-тӥ куарусёнэ линейка ортчиз ни ке но, пиналъёс выль дышетскон юртын выль ар бере тодон-валан люканы кутскозы. Кузьым лэсьтэмын вал покчиослы но. Нылпи сад усьтӥськиз Якшур-Бӧдья ёросысь Селычка черкогуртын. Селычка черкогуртын нылпи сад юртэз туж кема возьмазы. Лэсьтӥськон ужъёс 2013-тӥ арын кутскизы ни. Визьнодасьёс капчияк шокчизы, табере чаклась ведомствоосын но соос тупаса улозы. Азьлоез юрт куашкан калэ вуэмын ни вал уга. Выльыз буш уз сылы, мимала но туэ черкогуртын 25 нуны вордскиз. Нош нылпи садэз лэсьтыса быдэстэмен, шаерын кема дыр ӵоже ӝутӥськись юртъёслэн лыдзы кулэсмиз. Та вакытэ шаерын вань долгостройёсты чакласа пото. Сыӵе куронэз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясьлэн. Хочется сказать слова благодарности и строителям, и руководству района, что мы успели, в общем-то, в срок сдать помещение детского сада. Теперь у нас такая в комплексе и школа, и детский сад. А мы со своей стороны приложим все усилия для того, чтобы наши дети, а у нас очень талантливые, одарённые дети, находили себя в Удмуртии, учились, развивались. Мы для этого приложим все усилия. Туэ нырысьсэ партаос сьӧры 21 сюрслэсь ятыр покчиос пуксизы. Пусйыны кулэ, шаермы та лыдпусъя арысь аре рекордъёс пуктэ. Аслаз лыдпусъёсыныз ушъяськыны быгатэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания но. Ӵош ужась эшъёсмылэн куинез покчиоссы школае вамыштӥзы. Кинъёс соос, кыӵе мылкыдын покчиос ортчытӥзы нырысетӥ дышетскон нуналзэс, кыӵе школаосты быръизы анай-атайёс, вералоз та сярысь рос-прос Анастасия Тутаева. Ӝыт Светлана Вахрушевалэн ӟырдыт ужан вакытэз, иворъёсын адӟытонлы дасяськоно. Соин ик та дыре яратоно воргоронъёсыз, пичиез но бадӟымез, асьсэ коже. 31-тӥ гудырикошконэ огыр-бугыр ужъёсыз пӧзё Светланалэн пиезлэн. Уйзэ изьыса, Тимофей нырысьсэ парта сьӧры пуксёз. Дасяське быдэ вуэмъёс кадь, йӧно. Брюки, туфли, портфель, рюкзак, ветровку, рубашку, галстук. Дӥськут пумысен анай-атаез кемалась сюлмаськиллям ини. Тани парикмахер йырсизэ атаезлэсь сямен чышкиз ке, школае мыныны тусыз-буйыз но дась луоз. Ми школае, 81-тӥ школае ар ветлӥм ини, дасяським, школае ветлӥм, подготовительный курсъёсы. Со тодэ на аслэсьтыз первый учительёссэ, тодэ аслэсьтыз эшъёссэ, кинэн со дышетскоз первый «Г» классын. Ӝоген выль формаез нуллыны Юргис Алексеевлэн Эрнест пиез но дышоз. Али нош дэремлэн бирдыосыз чиньыосызлэсь уг кылзӥсько. Рюкзакез нош киысь нокытчы куштэм уг ни поты. Пенал, ручки, карандаши, пластик. Нырысь ик спортэн вырыны малпаськом. Кин со луоз, кыӵе амалъя, созэ ум тодӥське, мед выроз, зэмос воргорон мед луоз, кужмоос или веро мед луоз. Озьы ик. Собере ачиз быръёз дыр будэмезъяс, тодэмъя, кызьы психологъёс шуо, кышкано ӧвӧл нылпилы сётыны. Акыльтӥз ке, мукетаз сётом, отын ӧз пӧрмы ке, эшшо куинетӥяз, ньылетӥяз сётом. Светлана Вахрушевалэн семьяяз пизылы Ижкарысь 80-тӥ школаез тодмоослэн дэмламзыя быръиллям. Нош Алексеевъёслэн аслэсьтыз кылзэ верам покчи школьник. Кузёбай Герд нимо нылпи садэ ветлэмез бере удмурт гимназиысь но эшъёсыз вӧзысь кошкемез ӧз ни поты, дышетскозы Ян Добряковен ӵош. Таиз туэ удмурт иворчиослэн редакциысьтызы куинетӥез первоклассник. Пи, шарчи, тужъетӥез, шаян, не знаю. Ну, малпаськом, ваньмыз умой луоз, но туннэ ӵукна татчы потон азьын кыкназысты но пуксьытӥ нырысь, пиеным янэн вераськи, сэре нылыным вераськи, ну, пиелы мон верай, мон озьы ик шуи, со школа, со садик ӧвӧл ни, всё, табере этот шудонъёсты вунэтоно, книга, ручка, карандаш, со валтӥсез луыны кулэ табере. Эрнестэн но Янэн артэ туннэ Кузебай Герд нимо гимназиын тодон-валан дуннее ӧсъёс усьтӥськизы 60 покчиослы. Оглом нош тани та шаръёс выллем яркыт чиборъё дышетскон сюрес вылтӥ. Нырысьсэ вамыштӥзы элькунысьтымы 21 сюрслэсь уно покчи дышетскисьёс. Готовы? Давайте на счёт три. Раз, два, три. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куарусёнысен Россиысь студентъёслэн стипендизы 6 процентлы йылэтэмын, нош Удмуртиын ватсаса 2,5 сюрс манет басьтозы на школаез зарни медален йылпумъям но шаерысь вузэ дышетскыны пырем егитъёс. Таӵе ватсэт нырысетӥ семестр ӵоже чакламын. Туэ шаерысь вузъёсын 4,5 сюрс бюджет интыос ӵектэмын вал. Тужгес но бадӟым конкурс Ижкарысь медакадемиын. Кыкетӥ интыын Глазкарысь педагогика институт, соос бӧрсьы мыно Удмурт кун университет но ИжГТУ но гурт удысъя академия. Пичи Пурга ёросысь Ягандыкъя гуртын выль дышетскон ар кутскон азьын дышем сямъя пиналъёс понна вӧсяськизы, дэлет сётӥзы. Молебен школае мынӥсь котькуд пинал озьы ик дышетӥсь понна ортче, нош собере вань люкаськемъёсты вӧсям ошмес вуэн пылато. Калык та йылоллы дышиз ни, гуртысь ошмес дуре быдэс семьяен вуо. Молебен служить карисько, чтобы Инмар мед сётоз соослы тазалык, мед успехи, вот, в учёбе, не только в учёбе, но и в жизни. Инмар котьку юрттэ, ми со дыр ке мынӥськомы асьмеос, вот, и со понна ик это, Инмарлэсь ми куриськом, не только куриськом, но и тау кариськом солы. Тазалык курыса Инмарлы вазиськизы, вӧсям ошмес ву басьтӥзы, пыласькизы Кияса ёросысь дун-чылкыт ошмес дорын но. Отын интыяськем Флорлэн но Лаврлэн часовняез дорын служба ортчиз. Ошмес вуэн сюзэ юзматӥз ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев. Кияса ёросысь аспӧртэмлыко ошмес сярысь котькытын тодо ни. Татчы Киясаысь но бускель Пичи Пурга ёросысь сяна, мукет интыосысь вуыло, пумитаны луэ шаермылэн палэнысьтыз лыктэмъёсты но. Гужемлэн берпуметӥ нуналаз арлы быдэ татын служба ортче. Та вулэн ӟечлыкез сярысь кемалась тодмо, нош та нуналэ со эшшо но пайдалыкогес, со кужым сётэ но тазалык. Нош ошмеслэн тодмо луэмез солэн тазалыклы пайда ваеменыз герӟаськемын. Калык верамъя, татысь дун ву пӧртэм висёнъёслэсь эмъя. Мон вроде отчы ни, тани операция лэсьтӥ, вроде более-менее, нош каллен мисько кадь ай, да. Простудноен мон ту-ту-ту, страдать уг кариськы так. Но здоровье пока не знаю, обижаться уг кариськы. Церквиын более очищение, а татын святой ву, кыӵе ке но вещественный этот очищение, а отын духовный. Калык верамъя, татысь сумет озьы ик ошмес котырысь будосъёс но эмъясь кужыменызы висъясько. Соосты калык толалтэ парыса юэ яке сьӧд кужымъёслэсь утиськыны кутэ. Тае ошо мон, ӧс борды, корказе пырыкы. Капка борды понӥсько. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Пересьёс верамъя, вашкала дыръя ошмес интыяськем нюклэн мукет палаз радэн лэсьтӥськемъёс, складъёс сыло вал. Отын бадӟымесь вузкарон ярмаркаос радъяськылӥзы. Татчы пӧртэм интыосысь купечъёс вуылӥзы. Озьыен, ошмес но солэн пайдалыкез сярысь азьвыл но тодо вылэм. Совето Союз вакытэ куд-ог тодӥсьёсыз гинэ отчы вуылӥзы, нош берло аръёсы ошмес борды выльысь басьтӥськизы, котырзэ чылкытатӥзы, утялтӥзы, нюк улэ васькон тубатъёсты излэсь лэсьтӥзы, вырйылэ часовня ӝутӥзы. Чебертон ужъёс азьланьтӥсько на, озьы ошмеслэн котырыз арысь аре воштӥське. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ёросъёс удмурт кырӟанъя валтӥсь вожвылъяськонлы, «Элькуновидениелы» дасяськыны кутскизы. Туэ Башкортостанысь кӧня ке ёросъёсысь артистъёс пыриськыны чаклало. Нырысьсэ Пермь шаерысь удмуртъёс «Элькуновидение» вуозы. Глазовъёс нош карлэсь но ёрослэсь нимаз адямиосты ыстыны малпало. Та вакыт быръён мынэ. Элькунлэн уйпал шоркараз 22-тӥ куарусёнэ «Ёросовидение» радъяло. Люкаллям ини кылбур гожтӥсьёсты, крезьгур малпанъёс, крезьгур гожтӥсьёсты люкаллямы. Верамы соослы, что дасяськоно, дано кылбур шедьтоно, шедьтоно кырӟасьёсты. То есть ужмы мынэ. Малпаськиськомы, что «Элькуновидение» пыриськомы шуыса, Глазкарысь но Глаз ёросысь. Ӵукна понна та ваньмыз. Мар ваёз туннэ нунал, вералом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ, чебер нунал тӥледлы.